Уӕ изӕр хорз! Эфиры хабӕрттӕ студийы Бицъоты Фаризӕт ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдыста. Хицауады ӕмбырды ӕркастысты кадрон фарстатӕм ӕмӕ хатдзӕгтӕ скодтой конкурс хуыздӕр муниципалон практикӕйы регионалон къӕпхӕнӕн, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Дыууӕ адӕмы бирӕ ӕнусон истори иугӕнӕг алайнаг сыгъдӕг Мария Ясыняйы стӕгдар сластой Цӕгат Ирыстонмӕ. Кӕм сыл ис андзӕвӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дӕсныйад райсын ӕмӕ куыст ссарын ахӕм фадат ахуырдзаутӕн фӕзынд нысанмӕ гӕсгӕ ахуыры фӕрцы. Ног системӕ кадртӕ цӕттӕ кӕныны фӕтк куыд ива? Къаболаты Ахтемыр нысангонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕлхӕдтыты управленийы разамонӕджы хӕдивӕгӕй. Ахӕм кадрон уынаффӕ рахастой республикӕйы хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Уымӕй уӕлдай хатдзӕгтӕ скодтой конкурс хуыздӕр муниципалон практикӕйы регионалон къӕпхӕнӕн. Нациты хсӕн хӕлардзинад фидар кӕныны номинацийы фӕуӕлахиз Чермены хъӕу. Уый ныр регионы номӕй архайдзӕн федералон ӕркасты. Министртӕ ма ӕрдзырдтой нырыккон горӕтад тыгъдад аразыны программӕ ӕмӕ фӕндӕгты проекттыл. В республике активно реализуется федеральный проект формирования современной городской среды. В текущем году благоустроим 41 зону отдыха. На эти цели предусмотрено 185 миллионов рублей. Также напомню, что с начала проекта мы реализовали 900 общественных территорий, и на эти цели было направлено свыше 2 миллиардов рублей. Очень хороший инструмент поддержки, развития нашей республики. Создаем зоны отдыха для жителей и гостей субъекта. Ныхас ма цыд Хохы Санибайы Хъӕрмӕдонмӕ фӕндаг, стӕй Ӕрхонкӕ иувӕрсты фӕндаджы арӕзтадыл. Станицӕйы ныридӕгӕн куыстытӕ сты сӕ кӕронбӕттӕны къӕпхӕныл. Данный объект не, не менее интересный. Общая протяженность ее 16,7 километров со строительством трех искусственных сооружений, двух путепроводов и одного моста. Он обеспечит на многие десятилетия э, пропускной способностью и несущей способностью, так как дорога является второй технической категорией, но она будет четырехполосная с разделением транспортных потоков. И мы главную нашу артерию, это Владикавказ, Ардон, Чкалали, Скен-2, обеспечим хорошей дорогой. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц нацпроект «Бинонтӕ». Йӕ фӕлгӕты цӕрджытӕ исынц алыхуызон ӕххуыс. Зӕгъӕм, лӕвар цӕуынц музейтӕм, пайда кӕнынц ӕхсӕнадон транспортӕй. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны бынат райсынмӕ рады лӕууын нӕ хъӕуы. 8000 бирӕсывӕллонджын бинонты кӕстӕртӕ скъолайы хӕрынц лӕвар. 3000 бинонтӕ та сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕй исынц компенсаци. Уый сын у ахсджиаг ӕххуыс. Уӕлдай цӕст дарынц социалон контрактмӕ. Уый хорз фадат дӕтты хи куыст байгом кӕныны, хӕдзарады райрӕзты, ахуырад райсыны ӕмӕ куыст ссарыны фарстатӕ. Уже заключено около 1300 таких контрактов, средства доведены в полном объеме, и более 3000 человек ощутили эту меру поддержки. Совместно с профильными министерствами и ведомствами мы держим ситуацию на контроле, чтобы семьи получали полный комплекс мер поддержки своевременно и в полном объеме. Дӕсныйад райсын ӕмӕ уайтагъд куысты ныллӕууын. Ахӕм фадат абитуриенттӕн дӕтты Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон колледж. Уым парахат кӕнынц нысанмӕ гӕсгӕ ахуыртӕ. Фӕсивӕдимӕ фыццаг курсы агъоммӕ бадзырд бафыссынц куыстуӕттӕ. Ӕппынӕдзух сын ӕххуыс кӕнынц. Ӕрыгон специалисттӕ та ахуыры фӕстӕ цалдӕр азы хъуамӕ бакусой компанийы. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы практикӕмӕ. Фӕсивӕд сӕ фидӕны дӕсныйад ӕмӕ ног ифтонгарзимӕ куыд зонгӕ кӕнынц, уый федтой ме мкусджытӕ. Готовлю салат свежих овощей. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнын халсарты салат. Технологимӕ гӕсгӕ алцыдӕр хъӕуы барын, цӕмӕй хӕрдзтӕ ӕфтиагӕй фылдӕр ма уой. Цыбыр рӕстӕгмӕ халсарты салат цӕттӕ. Богдан Кравченко у уазал хӕринӕгты цехы кусӕг. Ацы дӕсныйад уыд йӕ бӕллиц ӕмӕ фарӕстӕм къласы фӕстӕ бацыд базарадон-экономикон колледжмӕ. Ныр ахуыр дӕр кӕны ӕмӕ кусгӕ дӕр. Фыццаг курсы фӕстӕ бафыста бадзырд. Я понимаю то, что когда я закончу колледж, Ӕмбарын ӕй, колледжы ахуыр куы фӕуон, уӕд мӕ куыст агурын нал хъӕудзӕн. Зонын ӕй, ам мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, ам уыдзӕн мӕ куыст. Ахӕм бадзырд бафыста колледжы дыккӕгӕм курсы ахуырдзау Дудайты Максим дӕр. Кафейы кусы фондз азы. Райдыдта назхафӕгӕй ӕмӕ ныр та кӕны хъарм ӕмӕ уазал хӕринӕгтӕ. Фондз минут ӕмӕ пиццӕ цӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжмӕ кӕй бацыд, ууыл иу уысм дӕр нӕ фӕсмон кӕны. Уделяется большое внимание практической части обучения. Колледжы стыр ӕргом здӕхт цӕуы практикон зонындзинӕдтӕм ӕмӕ теоретикон ахуырты рӕстӕг фыст цӕуы бадзырд. Йӕ фӕрцы студенттӕн вӕййы куысты бынат ахуыры фӕстӕ дӕр. Хӕринаггӕнджытӕ, официанттӕ, барментӕ, административон кусджытӕ сезонмӕ кафейы хъӕуы 100 специалисты бӕрц. Нысанмӕ арӕзт ахуырты фӕрцы фарста лыггонд цӕуы. Фӕстаг рӕстӕг базарадон-экономикон колледжы фондз студентӕн ис куысты бынат. Уӕвгӕ та, зӕгъӕм, ӕрмӕст куыстуаты фӕллой кӕны ацы ахуыргӕнӕндоны 30 студенты ӕмӕ рауагъдоны. Я работаю бариста. Ӕз кусын бариста ӕмӕ барменӕй. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, афоныл исын мызд. Кӕимӕ кусын, уыдон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. 2009 азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледж райста грант «Профессионалитет». Йӕ бындур у сӕрмагонд куыстуатимӕ баныхас кӕнын. Уым студенттӕн ратдзысты куыст. Абон нысанмӕ ахуыр у ахсджиаг фарста, зӕгъы колледжы директор Ӕбиты Валерий. Те законы, которые сегодня уже есть в системе закона об образовании, уже прописаны. Ахуырады закъон нысанмӕ гӕсгӕ ахуырӕн дӕтты фылдӕр гӕнӕнтӕ. Абитуриентӕн йӕ бон у бадзырд бафыссын портал Работа России-йы. Уӕд ын бюджетон бынатмӕ фыццаджыдӕр бацӕуыны бар вӕййы. Аттестаты рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕн ахсджиаг нал у. Студент иумӕйаг конкурсы нӕ архайы, уый иттӕг хорз фадат у. Колледжы рауагъдон Светлана дыууӕ азы кусы бухгалтерӕй, ӕртыккӕгӕм курсы базыдта проект «Профессионалитет»-ы тыххӕй ӕмӕ йӕ фӕрцы йӕ бон сси куыст ссарын. Профессионалитет вообще что подразумевает? О том, что Профессионалитет цы нысан кӕны, цӕмӕй ахуыры фӕстӕ студентӕн бӕрӕггонд уа йӕ куыст. Ӕмӕ уый ӕз банымадтон тынг хорз хъуыддагыл, ома ахуыр фӕуыдзынӕн ӕмӕ мӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ мын куыст уыдзӕн. Сфӕнд кодтон бафӕлварын ӕмӕ 2023 азы майы ардӕм ӕрбацыдтӕн. Фыццӕгтимӕ студенты ном райсын уый у нысанмӕарӕзт ахуыры сӕйраг ивддзинад, фӕлӕ ӕнӕмӕнг бадзырд сфидар кӕнын хъӕуы платформӕ «Работа России»-йы, уым лӕвӕрд цӕуынц куысты бынӕттӕ дӕр. Работа в России объединила и работодателей, объединила бизнес. Работа России баиу кодта куыстдӕттӕг организацитӕ, административон кусджытӕ, бизнес ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ. Фӕллойгӕнджытӕ кӕй хъӕуы, уыдон се ппӕт дӕр сӕ курдиӕттӕ дӕттынц ацы платформӕмӕ. Ӕмӕ алы ӕрыгон адӕймагӕн, кӕцы цӕуы астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ, йӕ бон у спайда кӕнын ӕмӕ бафыссын бадзырд, ахуыры фӕстӕ кӕм кусдзӕн, уыцы кусӕндонимӕ. Компаниты зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм хуызы архайд. Ныры онг платформа «Работа России» ӕртӕсӕдӕ егъау куыстуатӕй фылдӕр балӕвӕрдтой курдиӕттӕ. Уӕдӕ студенттӕн дӕр хорз, ахуыры фӕстӕ ӕппынкъаддӕр ӕртӕ азы кӕм бакусой, уый уыдзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Моргуаты Лада, Цъӕхилты Лидия, Лаура Марышева, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон паддзахадон музейтӕ хъӕугӕ ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕнынӕн райсдзӕн 35 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Республикӕйы национ музейӕн ныридӕгӕн балхӕдтой сӕрмагонд сканер, тӕрхӕджытӕ ӕмӕ мебель. Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейӕн та самал кодтой графикӕ реставрацигӕнӕн кусӕнгарз, ног цырӕгътӕ, температурӕ ӕмӕ уымӕладӕмӕ цӕстдарды системӕ. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уый феххуыс уыдзӕн экспонаттӕ бахъахъхъӕнынӕн. Ахсджиаг куыст цӕуы национ проект «Бинонтӕ-йы фӕлгӕты. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн ахсджиаг цау. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбаластой Сыгъдӕг Мария Ясыня алайнаджы уазджыты хӕйттӕ. Республикӕйӕн ахӕм лӕвар скодта Владимиры ӕмӕ Суздали митрополит Владимир. Кадджын мадзал ӕмӕ бӕрӕгбоны службӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы Сыгъдӕг къняз Владимиры аргъуаны. Рагон азфыстытӕм гӕсгӕ Мария Ясыняйӕн уыд алайнаг уидӕгтӕ. Смой кодта Владимирмӕ. Къняз Всеволод Большое Гнездоимӕ сын райгуырд 12 сывӕллоны. Уыдонӕй аст систы дзуӕрттӕ. Мария Ясыня у зындгонд къняз Александр Невскийы нана, уырыссаг ӕмӕ ирон адӕмты монон иудзинады символ. Эта святыня будет почивать в нашем Владимирском храме княжеском. И все желающие обратиться с молитвой, за помощью, с благодарностью к Святой Марии смогут приходить к этому ковчегу с мощами, прикладываться. Я думаю, как Святая Мария была милостива при жизни, она не отринет ни одну просьбу, которая будет к ней обращена, не оставит без внимания ни одну слезу, которая прольется перед ее мощами, и не будет той, которая не разделит радость с радующимися и благодарящими Господа. Сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн абон парахат кӕны практикон ӕхст. Дзӕуджыхъӕуы здӕхт акт Action Air цалдӕр азы рӕзы. Бынӕттон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ та сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕм. Фидӕны спортсмены фӕндаг цӕмӕй райдайы, уый тыххӕй у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цель! Четыре выстрела. Раз, два, три, четыре. Командӕмӕ гӕсгӕ цалдӕр ӕхсты фӕкӕн ӕмӕ стӕй дӕ бынат баив. Сӕйрагдӕр тагъд ӕмӕ рӕстдзӕвин уӕвын, фӕлӕ нысан акъуырыны размӕ хъӕуы хӕцӕнгарзимӕ архайын базонын. Практикон ӕхстыты тренировкӕ кӕддӕриддӕр райдайы ӕдасдзинадӕй. Где мы можем достать оружие из коробки и положить в кобуру? В зоне безопасности. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ам алкӕмӕн дӕр ӕнӕмӕнг сты. Куыд фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, афтӕ фӕлтӕрдджын спортсментӕн дӕр. Хъуамӕ зоной, кӕм ис хӕцӕнгарзимӕ архайӕн, куыд ӕй хъӕуы хӕссын ӕмӕ йӕ хъуымпырӕй сисӕн цы уавӕрты ис, уый. Ерысты ацы домӕнтӕм уӕлдай цӕстдард ис. Алы фӕткхӕлды тыххӕй дӕр иуварсгонд цӕуыс. Ӕхсӕз азы размӕ райдыдтам архайын сывӕллӕттимӕ, мӕнӕ пневматикӕ кӕй хонынц, уӕлдӕфӕй чи хсы, ахӕм дамбацатӕй. Адон сты иуӕй ӕдасдӕр, иннӕмӕй ӕнцондӕр архайын сты. Цы хӕцӕнгарзӕй ӕхсынц, уыдон сты уӕййаг, парахат, йӕ дзы лицензи нӕ хъӕуы, йӕ ницы балхӕнай ӕмӕ дзы. Фӕлӕ сӕм куы бакӕсай, мӕнӕ ӕцӕг дамбаца ӕмӕ мӕнӕ ахӕм дамбаца иухуызон сты. Ницы хъазы се хсӕн, цы уӕзӕй, цы хуызӕй. Ӕмӕ адонӕй чи сахуыр вӕййы, уыдон уый фӕстӕ куы бавналынц сӕ хӕцӕнгарзӕй, уӕд уайтагъддӕр ацахуыр вӕййынц. Ӕгас дунейы Action Air нымад у фидӕны ӕхсджыты цӕттӕ кӕныны фыццаг къӕпхӕныл. Уӕрӕсейы ацы спорты хуыз официалон сси 2010 азы. Архайын та дзы ис авд азӕй. Тренировкӕты сывӕллӕттӕ пайда кӕнынц пневматикон пистолеттӕй. Сӕ нӕмгуытӕ пластик тымбылӕгтӕ. Хъуамӕ зӕрдыл дарай, ӕнтыст хӕцӕнгарзы хъомысӕй аразгӕ нӕу, фӕлӕ раст хъуыдыкӕнынадӕй. Уӕд фӕлварӕнтӕ дӕр раст сӕххӕст кӕндзынӕ. Я уже хожу. Ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы цӕуын ардӕм ахуыртӕм ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕхсӕз азмӕ ахуыртӕ секцийы цӕуынц ӕртыккаг хатт. Абон ног къорды дӕс адӕймагӕй фылдӕр. Фыццаг ерысты архайын ахуырдзаутӕн сӕ бон у мӕйы фӕстӕ. Инструктортӕ зӕгъынц, профессионалон ӕхсӕг суӕвын сӕйраг нысан нӕу. Ахсджиагдӕр у бӕрнондзинад ӕмӕ ууыл сахуыр кӕнынмӕ бӕллынц фыццаг тренировкӕтӕй. Пока, мне кажется, у нас нет сложностей. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм зындзинӕдтӕ нӕма ис. Райдиан къӕпхӕныл стӕм нырма ӕмӕ дзы зынӕй ницы вӕййы. Тынг цымыдисаг мын у. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фыццаджыдӕр ӕдасдзинадыл кӕй хъуыды кӕнынц. Алцыдӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕзт у. Цӕст нӕм дарынц, цӕмӕй раст архайӕм. Дзӕуджыхъӕуы Action Air-ы хуызы райрӕзтыл архайынц 2012 азӕй. Уӕд сарӕзтой сывӕллӕтты хсӕн фыццаг турниртӕ. Фӕстӕдӕр та байгом кодтой профилон секцитӕ. Дыууӕ азы фӕстӕ республикӕйы ацыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл ерыстӕ. Ацы сывӕллӕтты секцийы архайын уыдон абоны бон сты Уӕрӕсейы сборныйы архайынц, стӕй бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ сын бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ сын ис. Скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕй бирӕтӕ абон архайынц егъау турнирты. Дыууӕ ӕрыгон ӕхсӕджы ӕрӕджы систы спорты мастертӕ. Инструкторты ныхасмӕ гӕсгӕ, ерысты рӕстӕг сӕйрагдӕр у мидтыхстыл фӕуӕлахиз уӕвын ӕмӕ фӕлтӕрдджын спортсментӕй дӕнцӕг исын. Секцитӕ ис Алагир ӕмӕ Беслӕны. Саулаты Алана, Коцойты Кристинӕ, Суанты Алан, Комайты Сослан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ фӕстаг хъусынгӕнинаг. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр. Thank you.